Zakkashi kachama krush chili, thangkha kuihon eina ngathara. Leishi ngasānaobing, aja Passion Week atam hili Jishu Khristawui kashura mi avava ngasāda, ithumna ithumwui wuklungli saklāk eina machukda phaningungki kaji khararchan akha chiya hina. Zingkum 2000 langhaira, ithumwui Proho Nazarethwui Jishu Khristali Gethsemane yāmguiwui eina bichar sākhavai kala krush tungli shaothatkhavai rātukthuihaowa. Ali krush tungli shaothatkhavai shimen khavā shongfa chili Via Dolorosa da hoi. Latin tuili hāngakha kachot kachāngwui shongfa kajina. Kachipālāk do Jishu Khristali shimen khavā shongfa chi? Theishapla? Kachipālāk do kaji hi mi kachungkhana aja machukda lei, phāda lei. Aja Jerusalemli vāyangakha Via Dolorosa kaji shongfa akha leida lei. Athumwui ngashanna mayāda shitkasang athishurda Jishuna krush phunglaga zatkhavā shongfa chi hina da hānga. Kha hili saklāk kahai lei. First century wui thili Jerusalem hi kachungkashida sākhayang haira, kala kachungkashida semkaluishit haira. Chithāda sāda sākhai kahaiwui tungli semkalui, sākhailui, semkalui, sākhailui, semkalui kaji tharan, Khristana krush phungda zatkhavā shongfa hilāka da kahāng hi kasak kachungkha leipapama. Aja Via Dolorosa kaho shongfa hili mi kachungkhana chanrāda Khristana krush phungda zatkhavai shongfana da mi kachungkhana yaorāda Calvary kaphung vāshungda shongzā khangakhui atam khuida lei. Shitsang kapai apong akha chiya hina. Chiya zatvaida khalei shongfa chiwui azingli ngalei khur underground li phākazang tharan, kathuka ngalei lung chili atam shirākha thuikahaiya redawui kachama shongfa leida lei. Kala mathālāk eina minshanli chānsang kahaila leili. Hina shitsang kapai apong akhana da khui. Kathema kachungkhana, kala phāda khalei scholar kachungkhana kahāngpana, Jishu Khristali shimen khavā shongfa chi hilāka da athumwui khamayā theory khani leida hānga. Theory khani chi yangngarumsa. Khare theory chiya traditional theory, athumwui ngashanna mayāda zatkharā shitkasang akha chiya khikhala jiakha, Jishuna zatkhavā shongfa hi Gethsemane yāmguiwui eina zatphoklaga Lions Gate tāmakānda, vāmakānda Calvary kaphung vākashung. Hi zingkum kasāngkha athumwui ngashanna mayāhaoda mibingna shitsang kharā shongfa china. Kakhane theory pa hina, kathara archaeologist bingna phākashok athishurda, mashoilākla Jishuna konung chiwui lākashong eina kuirāda Jaffa Gate vāmakānda leira da hānga. Theory khani hi kachipālāk khala, kachipāna khamashunga khala da khamachuk khangasan china khamataiya maningmana. Kha Jishuna mikumo ithumwui vang kachot kachāng krush phungda thimilāka, kala krush phungda Calvary kaphung vāshungda shongzā ngakhuiya kaji hi kathei hina khamataiyana. Ina Jerusalem hili rālaga Khristana krush phungda zatkhavā shongfa chili, chiya Via Dolorosa li zatvāshungda Calvary kaphung mikuira pam vāshungda zatvai. Kathemabingna kahāng athishurda Gethsemane yāmguiwui eina Calvary kaphung vāshungdawui katā hiya kilometer akha tangkhai kathālapai da hānga. Calvary kaphung vāshungda zatkhavā tharan iwui ningli Proho Jishuna kaphung cross chi kayākha ritsāni do, kala khamā chiyākha kākhailaga khiyāng eina zatsāni do da kachungkha machukngasaka. Awui kachot phaningyangda khikha phaningsangkhavai maleilākmana, maphaningvārar kachangkhatmana. Zatzatda Calvary kaphung vākashung tharan, ina phaning kasā eina ngateihānghai, leishilāk kahai kaphung akha chamlāk kahai cross shunhaida leisālapai da phaningsai, kha maningmana. Arui ina nganingda khalei hi Calvary kaphungli nganingda khaleina. Jishu Khristana Via Dolorosa wui eina shongza ngakhuilaga Calvary kaphung hili rākashungna. Hi Calvary kaphungna. Kachi Calvary kaphung hi shim sāhailaga leidalei. Alungli Jishu Khristali shaothat kahai ama pong kachungkha eina hailaga chili mi kachungkhana rākhorumvaidalei. Aja Calvary kaphung hili church akha semhaidalei. Church chili Church of the Holy Sepulchre da hoi. Alungli zangakha okathui achikun mati eina rāda khalei Vareshibingwui chapkhangachā akhon kachungkha kashā samphangra. Jishuwui thikhavai apam, awui ashee ngayitā khavai apam, ali yotpi shaokhavai apamna da shitkasang khaleiwui vang mi kachungkhana rākhukti zangda seihā rāsai. Kaikhana athumwui kachon eina Jishuwui shairanra ashee rāmitkhuida shim hungkahung kajila leidalei. Ina aja Via Dolorosa apam hili phei rākarsanglaga Prohowui sitkhamahui kakhanang kachot phaningvālala maphaningvārarmana. Kha kayākha chotda leira do iwui Proho da khamachuk chi maningla katei machuksangkhavai, phaningsangkhavai khikha maleilākmana. Khiwuivang hiyākha kharitda krush phungmikhala, khipāwui vang khala, awui khayon khi leihaoda ana zakkashi kachama krush chi kaphungkhala da khangahān chi maningla katei phaningsangkhavai, ngahānkhavai khikha maleithuwa. Calvary kaphung mirakwui pam vāshungchaoda Jishu Khristana kharitda krush phunglaga zata. Khiwuivang ana chiyākha kharitda krush phunghaokhala chang, khiwuivang chiyākha chotkhami do da khamachuk atam tharan khipākhawui vang maningmana, kha nawui vangna, iwui vangna. Morei kaphunga khangazana khikha masākathuka, na khalatta, na khalatta makankhuipaithuda, ili Reverend akhana makanmipaithuda, ina Reverend akhali makanmipaithuda, Pastor akhana ili makanmipai, Pastor chili ina makanmikapai, akha eina akha makanmipai khangarokwui vang eina, mahuimipai khangarokwui vang eina, khiwuivang khala jiakha ithum katonga ngaraichāda morei sāserhaoda, moreiwui ashee chi ithumli kachiserhaoda, chi pheotā khavai Jishu Khristana rao thāda si masailāk eina ashee tāmiya, kharitda krush phungmiya kajina. Calvary kaphung mikuira pam vākashung eina tangda Jishuna kharitda kachama krush chi phunga. Hili ngayitā kahai ashee mikumo ithumwui moreiwui vangna. Isaiah akhum 53wui tuichā 2 eina haophoklaga 7 tāshungda kapā tharan, kaja awui mangāli ana akharnao thāda kharshoka, kala ngalei kathengwui eina angayung sukashok thāda ali yangngai khavai asho alepla maleimana. Ningchāng khavai khamathā akhala maleimana. Mibingna ali yangkharinga kala mamayāmana. Wuk kakhananga mi sikafa thathei kahaiya, mibingna mayangngaimada mai ngareithui kahai thāda ali yangkharinga, kala ithumna ali machākmimana. Kachangkhat eina ana ithumwui kakhanang phungmihaira, kala ithumwui sikafa phungthuimihaira. Kha ithumnava ali Varena khanang khangasakna, shaomi kahaina, kala chot ngasak kahaina da phaninga. Kha ithumwui chon khamakānwui vang a khamā kazina. Ali ithumwui khayon khamāngwui vang phasā shiningmi. Ali hāngkhamachin chieina ithumli kharai samphanga. Kala awui khamachon china ithumli raimi. Yao thāda ithum saikora mathuiser haira. Kachichā khalattawui apongli thuihaira. Chieina ithum saikorawui morei awui tungli Prohona parmi. Ali rekharekta chot ngasaka, kha ana khikhakha mashokmana. Shaothat khavai pamli thankhavā yaonao thāda kala yaoha kachichapwui mangāli akhak makashoka yao thāda ana akhamor mamakālākmana. Leikashiyabing, dharma khalei kaji hiya mi katongana sāpaisera. Nana Muhammad li shitsangakha, na dharma khaleiya mina. Nana Buddha li shitsangakha, nala dharma khaleiya milāka. Nala Hindu sāda, Hindu bingwui meomali khokharumli zangakha, nala dharma khaleiya milāka. Kachikathāli khorumla matheimana kha, khokharuma mi akhana jiakha, nala dharma khaleiya, dharma kazata mi akhalāka. Kha nana Jishu Khristali shitsanga jiakha, Khristali mayāda ali shura jiakha, Khristali khoruma jiakha, na dharma mang maleimana. Nawuili kahor leiya. Nava dharma mang maleimana. Nawuili kahor leiya. Kahor kaji hiya shitkasang. Nawui mirin hi tangmangting eina leisai. Kha chili fuse nao akha kathāna jida ji. Shitkasang kaji hiya fuse nao akha kathāna jida. Fuse chi phakta spark shok khaleoda, chui khaleoda, kahor kashokna jida. Nawui wuklungli Jishu Khristali khuisang khaleoda, Jishu chili nana mayā khaleoda, nawui wuklungli kahor leihaowa jida. Na dharma kazat mang maningmana, kha na kahor lungli kazata mi ngasāhaowa. Chithāda sāda, dharma khaleiya mili nana mataihaowa. Nava dharmala zata, kala nava kahorla leiya. Nala chi kahor chili zangngaiakha, Jishu Khrista ali khamayā kaji hi darkar sālāka. Kathāda khuisangra do? Khristali khuikasang, kathāda khuisangsi do? Rimeikapta na hi morei kaphunga milāka kaji hi mayāda nawui wuklungli hāngphatlu. Kakhaneli, nawui nana sāyonkahai morei katonga chi ning ngateihaolu. Varivarali pheomi khavai, awuili chanrālu, awuili rāpolu. Kakathumali, Jishu Khrista nana iwui wuklungli zangmungmida, zangpammida, nana iwui wuklungwui akhava nana sāmihaolu. Kala i nali shurthuihaoga kaji tuilep akha khuihaolu. Saklākla, masakmanasei. Khi sāra do rimeikapta, na morei kaphungana da mayāda shitsanglu ali. Kala nawui wuklung chi thāda chikatlu, Varivara. I ara iwui vang maringluiakha, iwui ningkachāng masāluikha, nawui ningkachāng nana sāngasakngai kali leikhala chipa chi phāga. Kakathumali, nawui morei katonga hāngphathaida nawui wuklung hi Varivarali chikathao. Iwui wuklungli nana akhava sāmilu, nana mungmilu da ali chikathao. Mirin peida nawui vang ringhaoga kaji tuilep akha khuilu. Sakla, masakmanasei ishi ngarā, masakmanasei. Jishuli shitsangkida pheikar akhamanga, akhamanga, akhamanga jida ji. Pheikar akhamanga. Pheisā tingla matingmana. Pheikar akhamanga. Khuilu. Aja khuilu. Huikhame Jishu Khristana thikhami, chotkhami, khāngkhami, khipākha vang maningmana, nawui vangna, iwui vangna. Khristali shitsangakha na ringra, Khristali mashitsangakha na thira. Sakla. Ma, okathui otli leishichingra jiakha saklākra. Nawui mikwui khangayam chili, nawui phasāwui ningkachāng chili, kahaoda lei chili leishishonra jiakha sakshunra. Decision makhuitheimara. Tuilep makhuirarlākmara. Kha okathuiwui khangachā chili nothaoga, maleishiluiga jiakha pailāka. Kasak maleilākmana. Jishu Khristali khuisangda ringsa. Laa kakapiyana hithāda hānga. Krush chili ina leishichingra, kathi eina tangda phaningra, zakkashi kachama krush chili thangkha kuihon eina ngathira. Aja nana zakkashi kachama krush chili leikashiwui vang thangkha nana kuihon samphangra kajina. Varivarana somiserranu.